Magandang gabi po sa ating lahat. Lahat po ng excited in tonight's service. Say aloud, Amen! Bago po tayo magsimula, nais ko pong batihin nyo yung mga katabi natin. Katabi ninyo, say hi, good evening, how are you? Tanggalin lahat ng mga stress, I-set aside natin ang mga problems and let's come together in worshiping God together. Amen? Why don't we all stand together and let's sing our first song, I'd Rather Have Jesus. I'd rather have Jesus than silver or gold because His love never grows old. Amen? All together now on the first. I'd rather have Jesus than silver or gold. I'd rather be His and have riches untold. I'd rather have Jesus than houses or lands. I'd rather be led by His nail-pierced hands than to be the king of a vast domain or be held in sin's dread sway. I'd rather have Jesus than anything this world affords today. I'd rather have Jesus than man's applause. I'd rather be faithful to His dear cause. I'd rather have Jesus than worldwide fame. I'd rather be true to His holy name than to be the king of a vast domain or be held in sin's dread sway. I'd rather have Jesus than anything this world affords today. Third stanza. He's fairer than lilies of rarest bloom. He's sweeter than honey from out of the comb. He's all that my hungering spirit needs. I'd rather have Jesus and let Him lead. Amen. Than to be the king of a vast domain or be held in sin's dread sway. I'd rather have Jesus than anything this world affords today. None but the Lord who cares for our burdens if we just walk closer to Him. Let's sing our second song, Just a Closer Walk with Thee. Amen. All together now. I am weak, but Thou art strong. Jesus, keep me from all wrong. I'll be satisfied as long
closer walk with thee. Granted, Jesus is my plea. Daily walking close to thee. Let it be, dear Lord, let it be. Third stanza. When my feeble life is o'er, time for me will be no more. Guide me gently, safely o'er to thy kingdom shore, to thy shore. Just a closer walk with thee. Granted, Jesus is my plea. Daily walking close to thee. Let it be, dear Lord, let it be. Let's sing one more time, the chorus. Just a closer walk with thee. Granted, Jesus is my plea. Daily walking close to thee. Let it be, dear Lord, let it be. Daily walking, daily walking close to thee. Let it be, dear Lord, let it be. Jesus is our friend, so strong and true. No other cared like Jesus for me and you. Let's sing our last song. No one cared for me like Jesus. Amen. All together now. First stanza. I would love to tell you what I think of Jesus, since I found in him a friend so strong and true. I would tell you how he changed my life completely. He did something that no other friend could do. No one ever cared for me, amen, like Jesus. There's no other friend so kind as he. No one else could take the sin and darkness from me. Oh, how much he cared for me. All my life was full of sin when Jesus found me. All my heart was full of misery and woe. Jesus placed his strong and loving arms around me, and he led me in the way I ought to go. No one ever cared for me like Jesus. There's no other friend so kind as he. No one else could take the sin and darkness from me. Oh, how much he cared for me. Every day he comes to me with new assurance. More and more I understand his words of love. But I'll never know just why he came to save me, till someday I see him
blessed face above. No one ever cared for me, amen, like Jesus. There's no other friend so kind as He. No one else could take the sin and darkness from me. Oh, how much He cared for me. Remain standing as we have our Bible reading and opening prayer. Good evening po, Pastor Proby, Pastor June, Ma'am Cora, Ma'am Kay, and to all our residence pastor and preachers at sa ating lahat po mga kapatid, magandang gabi po sa ating lahat. As we remain standing, buksan po natin ang ating mga Biblia sa Book of Psalm. Psalm 55 verses 14 to 17, kakabsat. Psalm 55 verses 14 to 17, sa ating Bible, ito po ay mahanap sa page 687, kakabsat. 687. So, basahin po natin ito ng sabay-sabay sa English version from verse 14 down to 17. If we are there, say aloud, Amen, kakabsat. Amen. Verse 14, we took sweet counsel together and walked unto the house of God in company. Let death seize upon them, and let them go down quick into hell. For wickedness is in their dwelling and among them. As for me, I will call upon God, and the Lord shall save me. Evening and morning and at noon will I pray and cry aloud, and He shall hear my voice. Let us pray. Lord God, thank you so much, Apo. Iti apaset, iti sasaw maapong ingkam nabasa. Ket nagdakkel apong encouragement, iti kinunam, iti verse 17, ako nam, O Lord, evening and morning and at noon will I pray and cry aloud, and He shall hear my voice. Ket Lord, pudno Apo, nga aming araraw mo, kararang mi Apo, ket nananay nga dinggem Apo. Ket amuna, pakawanen na kami Apo, dalusan na kami Apo, nagitan nyaman Apo nga naubraan mi, either in our mind, iti sarita mi Apo, uno na aramidan mi, dalusan na kami, tapno no kasta Apo, ket nananay, nga masworthy kami Apo, nga masidik kanya, baba ni di panagkararag. Ket isaganam Apo, ti puspuso mi, ken ti panunot mi, O Lord, nga dawaten mi kung Apo, tinananay, ken apagiso Apo, nga pagayatam Apo. Ket dagiti prayer request nga maipakita damdama, O Lord, help us Apo, give us wisdom, nga dawaten Apo, kung iibat Apo, iti sasao, nga dapat may ibat kanya. Kasapay Apo, bendisyonam, iti paset, iti serbisyo mi, itang arabi, O Lord, mura, mangrugi Apo, iti panagkanta, iti panagkararag, ken panagdingeg iti sasam Apo. Ket nananay ko Apo nga sika, iti may daydayaw, dayto yung aramid mi Apo. Kasabay Apo, ikararang mi, iti tunggal maysa, nga da iti on-site man, O Lord, online, bendisyon ng kumaapo, tunggal maysa Apo. Kasabay iti pastor mi, tulungan mi so da, O Lord, help him to become a channel of blessing Apo, ti anyaman, nga paset na Apo, ken wagas nga mabalin mo pangusaran kanya na Apo. Kaya deti Apo ti dawaten mi, tinaran na po Jesus. Amen. You may be seated, please. First of all, I would like to greet our beloved senior pastor. Good evening po, Pastor Proby. Thank you for this great privilege to facilitate or to lead this prayer meeting. And also to our beloved patriarch, Pastor June and Ma'am Cora, joining us via Zoom, and all our congregations joining with us via Zoom also. And to our live viewers, both Facebook Live and YouTube, welcome po ulit sa ating Wednesday prayer meeting. This time naman po, as taught and instructed by our beloved senior pastor, let's find a prayer partner, because this time will be our prayer time. Amen? So, as instructed and taught by our pastor, wala na pong magsisilakad and wala na pong magkwentuhan, because this is the time to pray for the list that will be displayed on the screen. Are we all ready, kakabsat? Are all hearts ready? Amen? Let's take this time to pray. Go ahead, Avi.
Amen. Praise the Lord. Did you enjoy your prayer time? Damat lamang po mga kapatid, because if there is one thing that we are most excited is no other than our fellowship and talking with God through our prayers. Amen. Praise the Lord. For our announcement and acknowledgement for tonight, let us continue to pray for our senior pastor. At for this moment, he is now preaching at Baler Aurora. Okay? And then on the 31st to August 2nd, right, he and his company will be attending the church anniversary and CST at Nueva Ecija under Pastor Rio Abenoja. So itultuloy tayo kakabsat nga ikararag ti preservation iti apo kakabsat. Dito ingungutan tayo nga pastor. Ti familiana, ganuray pa'y dagiti kakadwana kakabsat. Okay? And then let us continue also and rejoice with those brethren who celebrated their birthdays and the wedding anniversaries. Amen? Last Monday, July 27, Brother Prince Agravante of HBBC Bintar celebrated his birthday. And tonight, July 29, today, all right, Sister Angela Akuin, Sister Marian Bayani, and Sister Perlita Bayani of HBBC Pasukin in Hawaii celebrates their birthday. And also Brother Ansley Sao of HBBC Hawaii and Ma'am Evelyn Agpawa of Australia. Okay? Dito pa rin. Alright? So, happy birthday and belated birthday po sa inyong lahat mga kapatid. Naway ang Panginoon ay mas gamitin pa ang inyong buhay at pagpapala pa sa Panginoon. Wedding anniversary yesterday. Belated happy wedding anniversary, Sir Ruel and Sister Lani Peralta of HBBC Pasukin. Amen? Okay, so we are also blessed and let us also acknowledge yung mga kasama po natin ngayong gabi. Alright, first, some participants, our very own beloved Patriarch, Pastor June and Ma'am Cora. Good evening po, Pastor and Ma'am. And in our main sanctuary, alright, kasama po natin dito yung mga kapatiran sa Bintar. Amen? Praise the Lord. O kaway-kaway naman sa mga nasa main. Alright. Karami nga nakalamlamis, dito yan ko kakabsat. Nuagbayag at dito'y pumudawak. Alright. HBBC Lawag. Magandang gabi po sa inyong lahat. Amen. Praise the Lord. HBBC Pasukin. Good evening. Amen. Praise the Lord. HBBC Claveria. Alright. Magpalain ka, Pastor Dennis. Amen. HBBC Lasam. Amen. HBBC Apari. Alright, praise God. Kasama din po natin ngayong gabi, HBBC Sanchez Mira Outreach. Amen. Praise the Lord. Okay, naragsak kami nga makakita kada kayo dito kakabsat. HBBC Dingras Outreach. Amen. Kasama din po natin, HBBC Barak Paway. Alright, and with us also, Sister Risa Akibay of Canada. Alright? Amen. Praise the Lord. So, why not let us all stand up and let us sing our welcome song as we shake hand one another.
Why don't you all stand together and let's shake hands one another all together now. Naragsakak itak, nga dimar ay ka, intay panagdayaw, ken ni Jesu Kristo, idawat ko tapo, para burnaken ka. Good evening po, HBBC Lawag. Good evening. Nayat iyamag, hankak pangadwain ka kumablaaw, ipok kamot amen, makipagkararag, isagot tiya po, ketal nat kararwag, ipek sa tay ngarod. Good evening po, HBBC Claveria. Naragsakak kita, nga dimar ay ka, intay panagdayaw, ken ni Jesu Kristo, ti dawat kut apo, para burnaken ka, ket mariknam kuma, ti ayat ti ama. Hello po, HBBC Sanchez Mira, also with HBBC Dingras. Kamusta po dyan sa abroad? Makipagkararag. Hello po, City of Bataca po, ketal nat kararwa, ipek sa tay ngarod, hagiyaman kama po. Naragsakak kita, nga dimar ay ka, hintay panagdayaw, ken ni Jesu Kristo. Hello po, HBBC Pasukin! Kaway-kaway naman po dyan, ket mariknam kuma. Hello po, pianis, hindi pa namin po kayo nakikilala. Inka kumablaaw, ipok kamot amen, makipagkararag, di sagot tiya po, ketal nat kararwag, ipek sa tay ngarod, agiyaman kama po, ipek sa tay ngarod, agiyaman kama po, ipek sa tay ngarod, agiyaman kama po. No matter how fierce the battle may be or what our eyes may see, faith in God gives the victory, oh glorious victory that overcomes the world. As the junior choirs enter all together now and count along the hills of light, ye Christian soldiers rise and press the battle ere the night shall veil the glowing skies. Against the foe in veils below, let all our strength be hurled. Faith is the victory we know that overcomes the world. Faith is the victory. Faith is the victory. Oh, glorious victory that overcomes the ladies. His man. Reach out all together now. By faith they like a whirlwind's breath, sped on her every
Juniors Choir. There's a call comes ringing, our dearest and slay. There are souls to rescue, there are souls to save. We have heard them calling, calling out today. And the golden offering at the cross we lay. Send the light, the gospel light, let it shine from shore to shore. Send the light, the gospel light, let it shine forevermore. Let us send the message all the world around, till the news of Jesus everywhere is found. Let us not grow weary in the work of love. Let us gather jewels now for a crown above. Send the light, the gospel light, let it shine from shore to shore. Send the light, the gospel light, let it shine forevermore. Let us pray, let praise be everywhere above. Send the light, send the light, send the light, and a Christ-like spirit everywhere be found. Send the light, send the light, send the light. Send the light, the gospel light, let it shine from shore to shore. Send the light, the gospel light, let it shine, let it shine, let it shine forevermore. Thank you so much, Juniors Choir. Let's all stand together as the choir enters and let's sing that song to the regions beyond. I must go, we must go. Amen. All together now. To the regions beyond, I must go, where the story has never been told. To the millions that never heard of His love, I must tell the sweet story of old. To the regions beyond, I must go, till the world, all the world, His salvation shall know. To the hardest of places He calls me to go, never thinking of comfort or ease. The world may pronounce me the dreamer of hope, enough if the Master I please. To the regions beyond, I must go, till the world, all the world, His salvation shall know. Oh, you that are spending your leisure and cars in those pleasures foolish and fun, awake from your selfishness, folly and sin, and go to the regions beyond. To the regions beyond, I must go, till the world, all the world, His salvation shall know. You may be seated, please, as we listen to the HBBC Choir.
Thank you so much, HBBC Choir. Let's all stand together and let's sing that song, There is Power in the Blood. All together now. Would you be free from the burden of sin? There's power in the blood, power in the blood. Would you a river of victory win? There's wonderful power in the blood. There is power, power, a wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, power, a wonder-working power in the precious blood of the Lamb. Would you be free from your passion and pride? There's power in the blood, power in the blood. Come for a cleansing to Calvary's tide. There's wonderful power in the blood. There is power, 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 wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. Would you be whiter, much whiter than snow? There's power in the blood, power in the blood. Sin stains are lost in its life-giving flow. There's wonderful power in the blood. Oh, there is power, power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. Would you do service for Jesus your King? There's power in the blood, power in the blood. Would you live daily His praises to sing? There's wonderful power. All together there is power, power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. Remain standing as we have our preacher for this evening, the resident pastor of HBBC Pasukin. Let's welcome Pastor Ver Sobaya. Amen. Praise the Lord. Once again, nagyaman na kiti Apo, iti ayat dungo, ken kinapudno panagbiag ko, ken iti panangisalakan na kanyak, panangited na iti biag nga agnanayon, ken pribilehyo nga makapagserbi ken kuana. May kadwa kayat ko nga yapkas ti agtultuloy ken saan tupulos nga panakauma, nga panagyaman iti ingingungutan tayo nga patriarch, kan oray pa iti senior pastor tayo, iti pribilehyo nga makapagtakder kideto nga likudan iti pulpito, nga mangisuno keng kuana, iti pananging minister iti sao iti Apo, kadagiti anak na, on-site, kan oray pa kadagiti naka-join kanya tayo iti live stream. Ken kastamet kada kayo kakabsat, iti ayat yung agdengeg iti sao iti Apo. Ket kasi tatakder tayo nga rod, alantay nga rod digiti Biblia tayon kakabsat, ket makikapaglukip kayo kanyak iti libro ni Lucas, iti may kasangapulo ket nga kapitulo. Luke chapter 10, verses 38 to 42. Luke chapter 10, verses 38 to 42. In your Bible, that is in page 1160. Have you found it? Amen? All right. Basa kiti Lucano kakabsat, kat no isurot yu digiti panagkita yo, kat si kakararag kumatipuso tayo tapno iti kasta, kat maawatan tayo. Ikayat iti Apo nga ipakaawat kanya tayo manipod karigitoy nga bersikulo. Mangrugiak iti verse 38 ket kasto iti kinunana. Ket kalpasan na daytoy
idi amagmagnada, isusimrek iti maysa a purok, ket ti maysa a babae a managan Marta, pinadagus na iti balay na. Ket adda maysa a kabsat na a managan Maria, at timugaw met iti sakaanan ni Jesus, ket nagdengeg ti sauna. Ngem ni Marta maringguran kadagiti adu a panagsagana, ket napanken kuana ket kinunana, Apo, di kariknaen aya ani kabsat ko baybay anak nga agserbi a maysa? Ibagam nga rut ken kuana, tatulungan nak. Ngem ti Apo simmong bat ket kinunana ken kuana, Marta, Marta, napalalo ka, ken aduunay nga banbanag dagiti pakaringguram. Ngem maysa a banag iti masapol, ni Maria pinili na tinasayaat a banag. Isu adinto maikat ken kuana. Kararag tayo, Apo Diyos agyamanak, iti daytoy nga rabii, iti ingkamanen Apo, panangituding daytoy nga lesson, ngayon kami adalen Apo itata. Isaganam kadidig iti puso mi Apo Diyos. Ited mo kadi kada kami iti honest nga puso. Kat makitak mi kumaapo, di pagkasapulan mi, iti panagbiag mi Apo. Babaen Apo detoy nga adalen mi itata, nga sasaom, dawatek o Diyos, nga ited mo kada kami iti kinapakumbaba, nga maawatan mi kat kuma, dito'y kang runaan nga pagkasapulan mi, kan may prioridad mi Apo iti panagbiag mi. Tulungam digiti amin nga agdengeg, kan kastamet ti adipen mo Apo, tultuloy mo kadi o Diyos, nga ilingad nak Apo iti krus mo, kat si kalaeng ti makita da awan ti sabaling nga gagamken panggep ko Apo, kararag ti pusok, no saan Apo nga agbalin, nga nananay nga makatulong, kadagito nga kakabsat nga agdengeg, iti na espirituan nga panagbiag da, ken oray pay, iti nananay nga panakaiburay da ito nga saom, nga nabunga ken nabalegi. Tulungan naknarod, Apo Espiritu Santo, iti da ito nga kanito, kat sapay tada ito nga mensahe, hala nga lumasat ti pagdengeg mi, may maldit kat kumakadagiti puspuso mi Apo, kat baban iti parabor mo, mapagbiagan mi iti naldawaldaw. Ito iti kararag ko, itinagan na po mi Jesus. Amen. You may please be seated. Thank you very much. Iti panawon tayo itatan kakabsat, kat saanen nga may laksid, nga iti panagbiag iti maysa nga tao, kat normalen detay kunatayo nga panagbalin nga busy. Iti panagbiag ti maysa nga tao, normalen dati kunatayo nga panagbalin nga managtrabaho at dati pagsasauda nga tay Pilipino ket han nga nairuam ti awan ubraen na no digad dini Pilipino ket no maminsan adadda nga agsakit ti bagbagi na kano no awan iti ubraen na ket dito nga makita tayo nga uray pay ti agdama nga panagbiag tayon kakabsat nga uray pay kada tayo nga Kristiyano ket saan tayon nga mailaksid, kadagitoy nga banag iti panagbiag tayo. We are already a people or an individual which is filled with many works, which is filled of many things to do. Alright? Dito'y nga makita tayo nga naduma-duma, dagiti annungan tayo iti panagbiag. Depende no kasanot kaadu iti akem mo iti panagbiag, day tamat dagiti banag nga annungem iti panagbiag. We are filled with responsibilities. We are filled with deadlines. We are filled with family concerns, countless distractions, and needless to say, here in HBBC, we are also pushed and at the same time demanded to fulfill our God-given task through the ministry that was entrusted to us by God under the leadership of our senior pastor. So in short, adun dagiti pagkabisian tayo kakabsat. In short, kumbaga ket uray no matmaturog tayo payeng ket talaga nga ti panunot tayo ket trabaho. No dadduma di tayo payen maiturturog, may pangpangan dagiti kapapanunot, dagiti trabaho tayo kakabsat. Amen? Ket daytoy nga banag, dagitoy nga pasamak iti panagbiag tayo, saan nga daytoy ket gangan naet, saan nga baro daytoyen. Tauray pay idi panawen dagitoy nga agkabsat ni Maria ken ni Marta, mapaspasamak daytoyen kakabsat.
nakita tayo ditoy, ito'y nga binasa tayo dagitoy bersikulo, makita tayo ditoy nga ni Marta nakafocus iti trabaho. Oo. While ni Maria nakafocus met kakabsat, deje panang pasangbay na ken panang padayo na kaniya po Jesus. Alright? So we can see here that Martha is focused on the work and even the things that seeing that everything must be put into order because Christ is in the house. But there is also one thing that we can see here, while Martha is focused on the work, we can also see here that Mary focused on the worship of Christ by merely sitting, listening in front of the Lord Jesus Christ. Mabali na kuna tayo kat sino nga rod ti usto kadakwada pastor. Sino nga rod iti maymayat iti inubrada kanyada pastor. Kat makita tayo met dito'y pastor. Nga ni Marta, awam met ti sapulom di inaramid na, nagsagana, in prepare na, kinita na nga every kasapulan ni Apo Jesus kat dapat nga maiplastar, kan maidasar. Kat ni Maria, ito nga makita tayo nga kaslaman laeng ti panang panunot ti tao kat awam man laeng iti riknana. Kiday jay banag ngar aramiden ni kabsat na nga Marta. Ngamit nga makita tayo, sinong batan ti Biblia kakabsat? Dahito nga banag, iti verse 41. Ngam ni Apo Jo, ni Apo Jesus simong batken ni Marta. Ket kinunana kenkwana, Marta, Marta, napalalo ka. Alright? Can you imagine that? Ni mismo nga ni Apo Jesus tinagsaukan ni Marta, napalalo ka. Ket aduunay nga banbanag dagiti pakaringguram. Ngem may sa abanag iti masapol, ni Maria pinili na tinasaya at abanag. Isu adinto maikat kenkwana. And what is that? Mary's devotion and worship toward God. And that is the best thing and the most important thing nga dapat nga mapaadda kuma kadatayo kakabsat. Later on, ito'y nga makita tayo, nga tikarit, iti makita tayo ti daytoy agundaway, kat mabalin nga agserserbi tayo kaniya po Diyos. We might be serving God with our hands, while our hearts slowly drift away from His presence. You know what, sometimes when we are doing busy something, sometimes we tend to forget the most important thing. Trabaho tayo nga trabaho dito'y, trabaho dita, trabaho dijay, and sometimes we forget the main thing. And what is that? Our personal worship with God. The challenge that God wanted us tonight is not to choose between Mary and Martha, but to learn how to live a Mary's heart while serving with a Martha's hand. So dito nga makita tayo, nga haan nga no sinot pilpiliyam, no ni Marta ba, wano ni Maria, no di kato'y masursuro tayo kumamanipod kadagito nga agkabsat, no kasano iti agbiag, babaan deje klase ti puso nga panagdayaw ken ni Kristo nga adda ken ni Maria, ken kastamet deje nan anay, nga puso nga addaan iti naunggan nga panagserbi akas ken ni Marta. God wants us to be faithful workers, but He first wants us to be faithful worshipers. Before we do something, before we labor for the Lord, may we first experience loving Him in the first place. Before serving Him, may we first let us sit and learn from the Lord Jesus Christ. That is the reason why tonight, let me share to you the message, living a Mary's life in a Martha's world. Living a Mary's life in a Martha's world. Kasano iti panagbiag, nga dapat nga adda kada tayo, iti daytoy nga lubong nga paggargarawan tayo. Inpakita na ditoy umuna ti amin, jay biag ni Maria, nga isu dapat iti makita tayo nga klase ti biag nga dapat pagbiagan tayo kiday ito'y lubong nga paggargarawan tayo. Ken uray pay,
iti gundaway nga panagserbi tayo iti Apo. Ket kayat ko nga maawatan tayo ti daytoy nga rabii, nga ti panagbiag tayo ti rabaw iti daga, ket saan laeng nga agwarwaret kakabsat, kadagiti banag nga pagkasapulan tayo ti inaldaw-aldaw. Ti rason ken gapuna no apay nga agbibiyag tayo kidaytoy nga rabaw iti daga, ken kang runaan na ti amin. Ti rason ken gapuna no apay nga insalakan na tayo ni Apo tayo nga Jesucristo, ket saan laeng nga tapnon iti kasta, agbalin tayo nga bisi kadagiti banag nga naipatalek kada tayo, no di ket di masursuro tayo nga padayawan iti Dios umuna iti amin kadagiti banag nga adda kada tayo kakabsat. Living a marriage life. What is that? A worshiping life in a Martha's world. And what is that? A busy world. So in short, we must learn to live a life that is full of worship in this busy world, so that we will not be drifted, we will not be part ways, hantay nga mayadayo, hantay yung anay nga maidivert, hantay nga anay nga mayaw awan, iti panagbiag tayo iti rabaw iti daga. We must learn to have our priority. The secret of effective service, the secret of effective living is an intimate relationship with Christ. Living a marriage life in a Martha's world, the first thing that we can see here is this: a marriage life chooses God's presence above busyness. A marriage life chooses God's presence above busyness. In verse 39, ito'y nga makita tayo, at dati may sa akabsat na amanagan Maria, timugaw met iti sa kaanan ni Jesus, ket nagdengeg iti sa una. Dito'y nga makita tayo, when you choose God's presence in your life, it doesn't mean that you can no longer do anything. But I believe with all my heart, the moment that you invite God's presence in your life, the moment that you will experience the presence of God, you will choose je presensya iti Apo iti panagbiag mo, ito'y nga makita tayo nga ti Apo ikan nakaitital na over anxiety and worriness. When you choose God's presence above busyness, the Lord will give you joy instead of emptiness. When you choose God's presence above busyness, the Lord will give you strength instead of weaknesses. Dito nga makita tayo nga no piliyam iti presensya iti Dios, ikam ti oras nga ti Apo makisarsarita ken ka, ikam ti oras ti Apo nga agtrabaho ken ka, daytoy met nga gundaway nga ikan nakati Apo ti kinatured over panagbuteng. Ikan nakati Apo ti guidance over confusion. God will going to help you spiritually grow than stagnation. God will going to give you victory over defeat. These are the things that we will enjoy. These are the things that we can experience when we choose a life of God's presence above busyness. Can you imagine? Kadagiti amin nga aramiden tayo, kadagiti kaadu nga task, kadaado nga responsibilidad, nga adda keng ka iti panagbiag mo. Adda ba ti ma-experience mo nga nan anay nga talna kakabsat? Or napnon iti panagdanag, anxiety and worriness? Do you still experiencing joy with all the kind of busyness, with all the kind of responsibilities and tasks? Or you are already emptied, experiencing emptiness? Nga ti panagriknam mo, overwhelm kan kadagiti responsibilidad mo. Nga ti panagriknamon kat tekasla na nasabrot ken natakawan ka pa yan iti ragsak. Awan pa'y gundaway mo nga agbalin nga naragsak. Why? Because of busyness. Adwan ken kan itinan anay nga tibker. Ituyek mo latan nga mapasag ka. At apay nabannog ako, nakadado, dagiti pagkakumikumak.
nakadado dagiti panunutek, nakadado dagiti responsibilidad ko, na dumaduman dagiti sumsumrek iti panunot. But when you choose a life of God's presence over busyness, the Lord will going to give you strength instead of weakness. At datinananay nga turid mo, nga agtultuloy, aday tinananay nga turid mo, nga manglaban, digiti anyaman nga pagdanagam ken pagbutngam, kang runaan na ti amin, at daking kati panangiturong, panangisuro, ken panangidalan iti apo, kadagiti banag, nga dapat nga rubengen tayo, nga aramidan iti panagbiag, tapnon iti kasta, we will not be confused with the things that we are going to do. You know what? When we say sitting before the Lord Jesus Christ, that means learning from Him. Enjoying His presence, meaning to say, He is always with you. Anyaman ti aramidem, anyaman ti panunutem, yan naman ti papanam, anyaman ti planom, anyaman ti panggap mo. Kunana, when He is there for you, He is always give you guidance. Isuro na ka. Kasano ti pumayam kidetoy, isuro na ka. Anya ti dapat nga aramidem, isuro na ka. When you choose God's presence over busyness. Amoyo na pinpintas detay ikam ti oras nga dumngeg di instruction tapnon iti kasta na pinpintas to iti panaka-implementar ken panaka-aramid di banag nga kayat mong aramiden. Oh. Guidance is very important. Kita trabaho tayo, panagpadakkel ti ubing, panagpadakkel ti panagpadisiplina, panagbiag tayo akas may isa nga naganak, relasyon ti agasawa, alright, panagbasa yo, tatrabaho yo, guidance. Sometimes DJ kaadun, digiti pampanunutin tayo, di mo ammon no anyat unaem, di mo ammon no anyan na digiti priority, Amo-amon no anya dagiti important. Kasapulan tayo iti guidance kakabsat. Oh. Kano maminsan ti panagbiag tayo tinaldaw-aldaw when you feel soccumbed with all this kind of responsibilities, it feels sometimes you are defeated. But listen to me, when you choose God's presence over busyness, you will going to experience victory over defeat. That's the reason why in Psalm chapter 27 verse 4, the psalmist David says, "One thing have I desired of the Lord, that I will seek after, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life, to behold the beauty of the Lord." Kasano nga makitam iti lasbang ken imnas iti Dios when you choose God's presence in your life. And to inquire in His temple. Kaya't na nga sa wanda, to inquire. So ito, saludsud ka, agdamag ka, damagam, no kasanot panangiturong, kan panangidalan na ka. And praise God, when we choose a life like Mary, God's presence above busyness. As I have said a while ago, ito nga makita tayo, nga ti Apo ikan na tayo itital na instead of anxiety and worriness. God will going to help us and give us joy instead of emptiness. Sino kada kayo dito iti panagreknayo, digiti kaado nga obligasyon nyo, iti panagbiag katay, arig tayo lang arudeng katay, uray numangmangan ka, taytayik pailat panunot mo may panggapta trabaho and everything. Kasanot pumayak ka ta, nyat aramidek nga ta. Nagrigat. Awan, digital na nga makuna. Diya ka mo no, dagiti banag nga accomplishment mo gat, di mo pa'y makitan kan ma-appreciate nga dagitoy kat successful and dadumapay. Awan kang kati joy, awan kang kat panakapnek. Gapuna tate kunak karuden kat na nagubsuunan kan, nakulaapan kan, kadagitoy nakaad, ado nga trabaho. Nga ti panag-Greek namon kat awanen, nagsalteken, dagito'y nagkaado nga responsibilidad. Kada trabaho, kat iso ti kaslaulep nga nakabengbeng, nga nanglingeden, ti pan nakabalin iti Diyos ti panagbiag tayo. But listen to me carefully, when you choose God's presence above busyness, you will going to experience this peace,
joy, strength, boldness, guidance, spiritual growth, and at the same time, victory over defeat. Praise God for the presence of God. Amuyo kakabsat, data ti may isa nga banag nga masursuro tayo ti panagbiag. I could say we are not too busy that we cannot choose and we cannot allow God to work in our life. Iso nga awan detay kunatay nga rod nga excuse tayo kuma nga busy tayo launay nga hantay man laeng nga piliyan ken awisen iti presensya ti Apo ti panagbiag tayo. Hantay nga nalalaingam ni Apo Dios kasapulan tayo ti panangiturong panangiwanwan na iti panagbiag tayo. Laglagipon tayo kakabsat datayo ket anak iti Dios. Awan ti sabali nga plano ken gagem iti Apo no saan nga agbanag tayo kakabsat. Ket day taget magunudan tay laeng iti kanito nga agtaklin tayo ken kuana ken agtalik tayo iti presensya na iti panagbiag tayo. Living a marriage life in a Martha's world, it's not only a marriage life chooses God's presence above busyness. Number 2, a Martha's world is filled with distractions. Ammom detay nakuti-kuti kentay hanaam mo trabahon na, ken detay ti panunot na ket nakaad adot trabaho na namuryot. Oh. Adada ba kasi kada tayo? Kaya panunot mo ket nakad adot trabahom. Iso nga no maminsan ket di ka papanunot ken di panakapunnon ti panunot mo di ka adot ti trabahom. Nagrigat mun nga detay maala di composure mo. Tati pampanunutem yan na nga tati iyunak dito yaya. Tun anok nga tanga malpas detoy. Oh. Isu nga tilubong wano ti biag ni Marta, tilubong ni Marta, napnuan ti adu nga distraction. Makitambay, ni Marian tupay nga kabsat na distracted pay. Kat day jengar aramiden ni Maria kakabsat kat kuna ni Apo Jesus. Alright? Pinili na tinasaya at nga banag. Ngam gapot ti kinabisi ni Marta, distracted pay kani kabsat na nga Maria. Nga nang pili kiday jay banag nga napintas nga araramiden na. Alasintirin nyo no maminsan. Gapo di ka adot kinadot trabahom, distracted ka pa yun, uray pa'y kadagiti activities iti church. Distracted ka pa yun, uray pa'y panakigimong. Aman. Oh. Nakat adulang aminan nga paplansayo kadadad tumapay, hanba nga umanay data bado mo ngagmalmalam. Distracted. At apay, kat awamot ti sa bali nga mang panunot gan awamot sa bali nga mang plansa kideta no saan nga sika. Aglalo no ti plansam ket 5, 7. Adanto pay tinaarte dita. Distracted. Isu nga deti ti may isa nga banag ket sapay kumata saan nga mapanunot ken saan nga dumteng kada tayo kakabsat. Nga gapo di kinabisi tayo ti panagbiag. Gapo ti kinabisi tayo kadagiti akam tayo ti panagbiag. Agbalin pa yun nga distraction tayo ti panagserbi tayo ti Apo. May God forbids. Anyat kaya't mo nga sawang pastor. Oh, dati balikas nga isupay, sayang, isupay tamakitak, isupay tamasapulak. Oh, ngam anya DJ pa kadistrakam. Ket dagiti banag nga para ti Apo kakabsat. Oh. O kumusta? Ada na inayon nga naki-outreach kanyatay kadigiteri yatay di Sunday kakabsat? Oh. Sometimes we are distracted with that. Mano nga oras man deta mapapanagpagpagnan kadadad tumapay awang magangganap ko dita. I hope we do not have that kind of attitude. I hope we do not have that kind of heart. I hope that we are not distracted of the things that are related to God. Just like this. Can you imagine that? Agasem ko na ni Marta ken ni Apo Jesus. Bagaam man Apo to may nakmamutulungan. Di nakasarak lang aruden. Marta, Marta, napalalo ka kunana. Can you imagine that? No kumamot agsao iti Apo dito'y kakabsat.
adu dagiti kumikom tayo, ket di tayo metten masango, ken maikan iti oras ti Apo, ket no ti Apo kunana metten ka, napalalo ka. Nakapalpalalo ka nga, agkid daw kanyak nga, nagpalalo ka. Isut ko na nakakabsat na eh. Kitaan tayo Ni Marta maringguran, kadagiti adu nga panagsagana. No maminsan kanya tayo, adut pakaringguran tayo kakabsat. Now, I am not disregarding dagiti banag nga concern tayo kakabsat. But listen to me carefully. God will not put you in that situation if He knows nga awan nga haan na kanto nga baybayan kideta kakabsat. Ti kayat ni Apo Diyos nga may establish kada tayo ket faith instead of fear and at the same time personal confidence. Nung amin daduma kanya tayo ket kayak diskarte lang deta, alisto lang deta. Iso nga no maminsan no dete nagpalpaken, permita yun nga malupaypay, permita yun nga malubsak, at apay, diskarte deta, kayak deta. Iso nga no daduman, dumteng tumanti kaniton, umay ti panagalumiim, umay ti panagbuteng, at apay, malagip mo, tinaglabas, ket ti panunot mo, baka mapasamak man kanyakon, baka agpalpakak tumanen, when agpalpak tay tumanen kagabsat, no agtultuloy nga agdependar tay ti bagi tayo kagabsat. Maringguran kadagiti adu nga panagsagana. Sino kada kaitat ti agdama nga maringringguran kadagiti adu nga panagsagana kada pagkasapulan ti panagbiag. Kasta ba ti panakaringgur mo, ti mabalin mo mata panagserbi ti Apo? Nga di ko mapanakaringgur mo nga, awan to'y kwati itong bigato, trabaho, kastoy kat kastoy. Kasi ko mapanakaringgur tayo. Domingo manan, sige, bangonan, bangon, awan dapat maladaw kanya tayo. Sagana mo, agbalon tayo, awan agaw-awi din, diretso na ito tao tritsen. Kat napan ka ni Apo Jesus, kat kinuna na Apo, di karik naen aya. Can you imagine that may bagana ka ni Apo Jesus? Apo, di karik naen aya, anikabsat ko, baybay anak agserbi amay maysa. Ibagam nga rut ken kwa na nga tulungan nak. At di jelat tabagbaginat kitkitain nan. At awanan je devotion na ti Apo Dayato'y lubungan iti pakasikraran na kan pakasiknan na. Iso nga sanan nga makita ti Apo. Kasi perminen nga nakaulaapan ti imatang na iti Apo. Kat ni Apo, ngam ti Apo simong, ba't kat kinunana ken kwa na, Marta, Marta, napalalo ka. Nadagsen deto nga balikas kagabsat, napalalo ka. Diya ka mo no mariknayo deto kagabsat. Nga ti permi nga pakaringguran ni Marta kagabsat ket dagiti banag nga adda ti lubong dagiti banag nga pakaseknan iti bagiken panagbiag, though I'm not disregarding this. Ngam kakaiso na nga adda ti ni Apo Jesus handamanen amo inton ano nga umay ni Apo Jesus. Nabayag man na panawen. Kat dito'y kunana tinubngar na ni Marta, kat kunana napalalo ka. Iso nga ti panagbiag ni Marta, kideto'y nga lubong, kat napnuan iti naduma-duma nga distraksyon. Kat no kunata yung nga tibiyag, nga napnuan iti adu nga pakaringguran, pakadistrakan, dayto'y kat pakapuyon na kakabsat, dayjay nan anay nga relasyon tay ti Apo. Ala, padasin nyo, sino kada kay dito iti agasawa, trabaho latan nga trabaho, awan oras yu pa yan nga agasawa nga agtungtong, agkararag. Kumusta't relasyon yung agasawa? Ala, honest to goodness, ilat ta panunot mon kat trabaho, rimwar ni tatangan na pa nagtrabaho, rimwar ni nanangan na pa nagtrabaho. Agsarak dati rabii, nabanugdan, naturugdan, naturugan, ninanang kanitatang,
Agreeing dati masapa ti bigat. Trabaho manen. O, pakapuyan na kakabsat. Di relasyon yung agasawa. Apektaran na di langin-langin nyo. Aging gana nga dumteng tuti ka nito at dantun ti saan nga makatiis at dantun agpauyo ka nagpasugnod. Tinakasaksakit dito'y kakabsat. No kasta ti pasamak tayo, alakit saan nga kasta ti Diyos tayo kakabsat. Tati Diyos tayo kat nakaas-asi. Haan na nga ugalit agpasugnod. Akasla kada tayo no maminsan. Ngam dito'y kakabsat pakapuyan na jelangen-langen ken relasyon mo ti Apo. Ngahaan nga maapektaran ni ti Diyos. Ngam datayo ti maapektaran. Tano nakapoy iti langen-langen tayo relasyon tayo ken pamati tayo ti Apo. Kasanutay nga sarangten. Dahil kiti anyaman nga karit ti panagbiag. At dangarot pigsa tayo kakabsat. Awan. Iso nga no ti panagbiag tayo ket napnuan iti adu nga distraction. Pakapuyen na kakabsat, tilangen-langen relasyon tayo ti Apo. Pukawan na ti talna ken rag-u dito'y puso tayo. Kat kasanupay kakabsat nga makapagragsak ka kat permimot nga amin mo't nga suli nga makita mon kat trabaho. Intalyaw mo't amyanan, makinawan. Intalyaw mo't dito'y bangir, malabaan. Intalyaw mo dita, madalusan. Ag-turn around ka, ag-vertical ka, ag-wurwurret ka, maulaw ka, ta amin nga suli, makitam trabaho, makapagragsak ka nga rod. May bagam nga rod, praise God, nabuntun dagiti labaak kayam. That's the reason why the world that we are living right now, just like the world that is Martha prioritizing, it is filled with distractions. Nga mamoyo no agbiag tayo jay biag nga pinili ni Maria, numampay kasanut kaadu kakabsat, dagiti kumikom tayo, maadaan tayo pala ang tiragsak, talna, guidance. At bunga mapukaw tiragsak kental nam kakabsat, pambira. Tay kunak karudeng kathan ka pa'y nga mainanaan. Sakbay nga maturog ka tirabi, kunam. Tumbigaten. Para bigat taon sa paag tot agriingan. Angam nabannog je bagi mo na eh. Makariing ka ti bigat anyak kunam. Daytoy te kunakon sa paag agri. Apay di nakrining. Nakabasol tumantay awan amunan. Mapulko kang kataapay. Jay panunot mo. Permin nga napusek ti trabaho. Madan ka nga rutital na. Ngem itibiyag nga pinili ni Maria. Ikan nakatigaydans ti Apo. Kat agtugaw kagat ko nam Apo, ni nakad adumot ten Apo, di gitu, anong ti panagbiag, nga mapo Diyos, may inutak tulat ta, kat dila ka di mabilin nga isurunak no, anya ti umuna, nga aramidag Apo, anya di kang runaan nga dapat, nga may pangpangruna Apo, isurunak ka di, idalan na, kan iturong nak ka di Apo, tapnon iti kastagat ada iti sense of fulfillment, accomplishment that I might not be able to lose the joy and peace within. Kat do adu dagiti banag ga distraction tay kakabsat kat reduce spiritual effectivity and fruitfulness. Anyat kayat na nga sawan deto. Dakay latan ti mapan. Lakay, ayabam dagiti ubingan ta. Ikamat ko nga ilaba dagiti ibado yun para bigat. Katawan isuot yun. Dapat kayat na nga sawan. Reduce spiritual effectivity and fruitfulness. Aging gana nga hantun, bumaybayag, awanan. Di kan tumanin makita ka, kita outreaches. Kunam tumaten. Kasano nga rodin, no, umayak kat no hangkong aramiden, di gito. Sino nga rod, ti mangilaba? Ayabak nga rod ni karuba nga umay mangilaba? Kasla ti panang panunot mon dayjay, okay, tar aramidem met tirabbengem, ngem kinagpaiswanan na, napukawen,
ken nakasayanan dayenan anay nga kinabaram iti panagserbim ti Apo. At apay nakulaapanen ken napnuan kan kadagiti trabaho. Ket no dawatem ti panangiturong ken panangidalan ti Apo ikan nakatsirib nga mangbalanse. O deto iti paratatta nga bigat, malpas mo dapat deta hingganat alas 10, dapat 10:30, nakaimuri kan. Dapat 11:30 to 11:45, nakaluto kan. Dapat alas 4 nakariing kan. 4 to 5, naka-quiet time kan. 5 to 6, at dakat ta kusinan. Kastoy kat kastoy. Balance, wisdom. Kat nagbayat ti kasdi nga panagbiag kakabsat at da iti ima ti Apo. Han nga kaslat permi nga di mo ammo pa yun, iti turturungem, ti kaadot trabahom nanang, di mo pa yun, masagaysay tabuok mo. Are you experiencing that? Di mo mapupuutanen, rumwar kat balayo, pangis ta sinelas mo. At apay, awanan Ngam ti permi nga jak pagsidda, ti permi nga pagsidda awak. Uray kasano ti kiado ti panunot ken ubram ka panunutem. No nalipatam ta cellphone mo ket sublianam latta nga sublianan. Aya nakapatpatag sika. Ket no deta lata trabaho pampanunutan tayo, nanya pay mapasamak, full of distractions. Vulnerable tayo iti sulisog. Amen. Uray no amutay nga prayer meeting, Sunday service, outreach, ket awanen nata nalukneng tayo na alisto tayo nga masulisog na taapay. Ket panunot tayo met nga mineng kakabsat ket napnon kadagiti kumikom ti panagbiag. Isu nga ti mapasamak det ano kan misplaced priorities. Di amen. Mapanunot mo di pagkasapulan ay kat igaed mo meten, kati ammo meten kat sikan, iti mga ramid, kat naglawag takunana ta Biblia kakabsat. Anya ka diti pakakumikuman yo, dagiti kanin yo, dagiti isuot yo, dagiti balbalay yo. Makita yo, dagita dagita taytayab. Anya man na klaset taytayab. Handa nga nagmula, dagita, handa nga nagurnong inta kamarin, handa naghapit. Nung makita yo ay aywanak mo't isuda. Tapos kunana di jay, han ka di nga napatpatag kayong di kita nga tumatayab. Nulakid di sukimatin yung nga umuna ti pagarian ti Diyos. Just do and seek and prioritize God, and every need of yours will be added unto you. Ada nyo? Malagip nyo dya ubing? Di pagkasapulan, di gijetat tao, 5,000 nga lalaki, kuna ni Andro, at dati ubing apo, dita, nga adabalon na. Kat di adda keng kwa na inted na ti apo. Kat dito nga makita tayo kagabsat, di ubing posible nga, dinaam mo numanot bilang di balon na. Dinalpas nga nagyamanan ni Apo Jesus. Nagibunong. Kat permi nga kay kayatan tayo may isang ubing mo yata nga istorya ide. Ni Apo Jesus, kaot nga kaot, kunana, kaot nga kaot, di basket, at 5 nga tinapay ken. 2 nga ikan. So siguro di ubing, may isa nga kaot, may isa. 2, 3, 4, 5. Awanin na buste tinapay kun 5 laday jay. Kat kaot lang nga kaot. Kaot lang nga kaot. Ayat makita tayo dito yung kakabsat. Iti kanito nga ipaay mo ti anyaman nga addakeng ka. Iti ima ti Apo kakabsat. Isut ipangrunam. I am telling you, anyaman nga pagkasapulam, hantulaeng nga mamit, hantulang nga masabet, adun tupay kakabsat. Adu dagiti pagdanagan tayo. Adu dagiti kumikum tayo. Adu dagiti banag nga mabalin nga tay kunatay nga ruden. Pagbutngan tayo ti masangwanan nga aldaw. Ngamit nga makita tayo, as we reflect Martha's life, may we ask ourselves, what is or what are the things that distracts me from serving God?
Anya dadigiti kumikum ko, nga mas adadapay nga ipang pangrunak para ti Apo kakabsat. O, kamo ko mga ipalubos nga kuna iti Apo keng ka, hoy, napalalo ka. Nasakit nga denggen deta kakabsat. O, awan sa pulom no datay ti agkid daw ti Apo, permi tayo. Ngem no ti Apo met ti agkid daw kakabsat ket Apo ket nagrigat met kakabsat. Timet timsong tayo ket I shall not be moved. Oh. So nga kunak karod dito hantay nga ipalubos nga kunamet ti Apo kada tayo. Napalalo ka. Am I doing so much or too busy that I have little time for Him? Paunay lang nga kinabisi tayon kakabsat. Kasanulat kinabisi tayon kakabsat. Manulaeng kakabsat iti pampanunutan tayo. Sika, ti pamilyam, adaba dito iti pamilya tayo kakabsat. Sangapulot anak tayo, 12 anak tayo. But God is never too busy answering our prayers. God is never too busy entertaining our prayers. Call unto me and I will answer thee and show thee great things which thou knowest not. Anya tinaindaklan ken anya ti kararag mo nga naudi nga sinungbatan ti Apo. Anya ti kiddaw ken araraw mo ti Apo nga inted ti Apo. Am I doing so much and too busy that I have little time for Him? You know what? Serving God does not hanang nga ti panagserbi ti Apo ket saan nga tay posisyon. Ti panagserbi ti Apo kakabsat ket saan laeng nga para ti papastor. Laeng nga para ti pamilya ti pastor. Ti panagserbi ti Apo ket bawat mananampalataya, bawat anak ng Diyos, bawat nagagalak na tumanggap ng buhay na walang hanggan. Isuda dagitoy digiti agserserbi dapat iti Apo. And I want you to know, and let me tell you, nakaragragsak ti agserbi ti Apo. I am thankful to God, though sometimes what I am asking God is, give me, Lord, wisdom to balance my time. Wada pa nakabalin na Apo, ang kuko mga mabaybayan. Deta ti may nga pagyamyamanak iti pastor tayo, he always teach us to balance our time according to priority. Ket kunana, no addaman dagiti banag, nga aramidem nga ammom, nga haan nga makatulong, iti panagbiag mo, akas may sa Kristiyano, ken saan nga makatulong ti panagrom, ken panakaaramat mo para ti Apo, hamo dapaten nga aramiden digita. And I'm so much thankful for that. Nagyaman na kiti Apo, kadagiti anak ko, nukunada kanyak, papanam tatay, tingkat batak tatay, yan naman papanam, damaganda. And when it is related to ministry, ti may nga pangidaydayawak kang pagyamanak ti Apo, awan pa nagririda kakabsat. And my prayer before is that, Lord, how I wish and how I pray that these children that you have entrusted into our care, they will learn also to love you and to love the ministry. Nagrigat nga dete anak mo, isupay ti mangkontra, ti panagserbim ti Apo. Nagsakit nga panunutan, nagsakit nga denggen, nagsikit nga riknaan, nga dagiti ay ayatem iti biag, ti pamilyam, isudat panagpadagsen, ti panagserbim ti Apo. Sapay tahanto nga mapasamak kumakanya tayo deto kakabsat. Isu nga dapat kada tayo, nga naganak kang runaan na kanya tayo nga ama, no addaman ti kang runaan to nga may patawid tayo kadagiti anak tayo.
maibati tayo nga pagkalaglagipan dagiti anak tayo. Awan sa balinusan nga diyan napudno ken naragsak nga panagserbi tayo ti Apo. Living a Mary's life in a Martha's world. Number 3, the better choice is to sit before we serve. When we say to sit, to learn from the Lord Jesus Christ. Apay met nga ni Maria ket pinili na, daytoy nga banag, kano apay met nga binagaan ni Apo Jesus isuna, nga pinili na dayjay nasayaat nga banag. Dito'y dayjay gundaway, nga iti kanito, nga igugur tayo ti oras tayo, nga dumngeg. Iti Apo, babaen kadagiti, gundaway, that we spent our time in our quiet time. That's the time that we are filling our heart with God's instruction. We are filling our heart and mind with God's wisdom. Nga mabalin nga dayta nga lesson ti devotion tay tatanga aldaw. Hantay man nga mausar iti dayta nga agmalam. But I'm pretty sure one day we can use that. We can use that. That's the reason why awan ti masayang nga oras nga maigugur tayo kadagiti quiet time tayo. Gundaway nga ti Apo makisarita kada tayo, babaen kadagiti sauna, ken gundaway tayo met nga makisarita ken kuana, babaen iti panagkararag. And I believe with all my heart that if there is better thing that we need to do, that is no other than to sit and to learn from the Lord Jesus Christ. Why is it that He choose the better thing? Because she knows that that choice make him strong and strengthen her relationship with him. Amom di kanayon mo nga panagitungtungtung ti may nga tao, detat mamatibker, di relasyon kan langin-langin nyo. Di kanayon mo nga panagitungtungtung, panakikadkadwa, panakisar-sarita, kan panangigugor iti oras mo para ti Apo. I'm telling you, that will strengthen you. Kada kayo nga adut ministry na multitasking, adut rules na ti panagbiag, the more nga dapat iparnek mo, kan ipasnek mo, deta quiet time mo, kan oras mo para ti Apo. Because if you will not going to do that, one day you will never be seen in the church. One day, hankanton nga makita nga aramidom ta ministry. It's not because you are discouraged. Everyone is discouraged. But there are people who are still keep on going even though they are discouraged. Why? I believe it's not the discouragement that keeps them going and makes them strong, but it's their relationship with God. Kaya nga yung sabi ni pastor sa atin, motivation, alright? Conviction is better than motivation. Sometimes there are people, di kita'y discipler yo, may dagabisitain, mamotivate ka, sige, mayat tumanan. But in your quiet time, in your daily walk, and in your daily talk with God, in your quiet time, data, nga matinub, mamuli je conviction mo. Nga oray awantot, mang-motivate kang ka, but you are convicted with the Word of God. You are moved with the Word of God. Even though no people are there nga mang-motivate kang ka, you will still do the best thing and the right thing. Iso nga nasisita deto'y kakabsat, to sit, to learn from Him. Instruction and everything. In our ministering to people, our ministry be an overflow of our walk with Christ. Let us substitute activity to intimacy. Amom, alisto ka lang nga maupay, no awan, tinapintas, nasged, kan nabara, nga langin-langin mo ti Apo. Yeah. Ibiyag ti may nga pastor, amoyo, hanyo nga maawatan kasi awan kay di sapatos da. Ure kasanot pa nang i-explain me, hanyo nga maawatan because you are not a pastor.
There are many battles that you can see. There are many tears that you do not know the reason. Nga mamom, dahi pa nakipagpagnam ti Apo. Dahi oras nga guguguram iti Apo. Isu iti agbalin nga nananay, nga sarikad-kad iti maysa nga namati iti Apo. Tauray no kasano, iti anyaman nga karit ti panagbiag. Mabalin nga dayta, matwang, madalab, ngan hangag talinaed. Tabumangon to, tumakder tumanen, katituloy na't magna. Dayta ti kasapulan tayo itatta kakabsat. Daytoy klase ti ministry nga adday tatta kadatayon iti HBBC kakabsat. Nuwan kan mabalin, kurang taylaan kuman nga ibaga. Awan ti ma-discourage. Kurang taylaan kuman ti maibaga. Han ka dapat ma-discourage. Awan rason nga dapat ma-discourage ka. At aapay, panunutam dagiti ay aywanam. Panunutam dagiti disciple mo. Panunutam ti pamilyam. No ma-discourage ka, sino nga rudpay ti makita da. So nga dapat datayo, di panagserbi tayo, panagministry tayo kakabsat. Makita ti dayag ni Kristo, makita ti pigsa ni Kristo ti panagbiag tayo. Tapno ni ti kasta ni Kristo, iso ti rason ken gapuna, nga lang nga datay ti agtultuloy, uray pay dagiti tao nga agsipsipot ka datay. Makautoy ti ministry. But thank God, we have God who is faithful and loving. Amo yung kakabsat. Oh. Deta lang pa nakariknam ko man nga nagmayat ko mati agkasto iti ministry. Oh. Deta music training. Oh. Nangibagaak, adan sa 7 wenno 8. Tapos nag-reply kanyak, digiti adat timain, kunada kanyak, Pastor, talo lang, ang kumasong batan. Tauray ka sa no kuma, jerik na, kragsak ko, nga numabalin kuma, ipaun mo amin ni Suda. Nga mawamot, je puso da eh. Numabalin laeng ko mga diktara mida. Nga mamumot mapilit ida eh. Nga mabalin laeng ko mga ibagam kadagiti amin na miyembro. Umay kay amin nag-outreach. But you can't. Because han mo mabalin nga pilitin tayo may isang tao nga awan ti puso na para iti Apo. That's why ito nga makita tayo, Mary choose which is better. That's why in our ministering to people, may our ministry be overflow of our daily walk in Christ. It says in Acts chapter 4 verse 13, now when they saw the boldness of Peter and John and perceived that they were unlearned, awanamuda and ignorant men, but still the people marveled and they took knowledge of them that they had been with Jesus. The reason why the people see marvelous things, the reason why these people marveled when they see and when they hear Peter and John speak and preach, because they have seen them being with Jesus. And you know what? Anything that you will do will become marvelous. Your life will become marvelous. Your ministry will become marvelous to other people because you are with Jesus in your everyday life. And lastly, a Mary's life produces lasting fruit. In John chapter 15 verse 5, we can see there, abiding in Christ produces spiritual growth. Abiding in Christ produces peace. Abiding in Christ produces wisdom. Abiding in Christ produces effective, elated, excellent, and Christ-exalted ministry. That is the reason why may we all be reminded that the greatest ministry is not doing more, but the greatest ministry, it is abiding more in Christ. Rugi tayo nga rugi,
Ado dagiti banag aramiden tayo. Ngem kumustamet nga rod, kilangan-langan mo iti hapo. Awan ti serbina dagiti nairugi tayo. No day tagat addan tumatlaeng pagpatinggan na, agsardeng tumatlaeng. Ngem je panagtalinaed tayo, panagabait tayo ni Kristo. Isu iti nananay, nga mangtidto iti bunga nga agpaot kagabsat ken gagayam. To live a Mary's life in a Martha's world, let us choose Christ's presence over constant busyness. Let us guard our heart from distractions. Let us sit, learn at Jesus' feet before serving others. Let us abide in Christ so that our life will bear lasting fruit. Jesus is not asking us to stop serving Him. He is calling us to serve from a heart that has been first with Him. Tonight, let us ask ourselves, am I more like Mary or Martha tonight? Let me ask you tonight, yan na kakadagito'y duwang agkabsat itata. Si kakadi ni Maria, ngayon ikan na ti oras iti apo, ingugur na ti oras na ti apo. Wano si kakadi ni Marta, nga maringguran kadagiti banag iti panagbiyan. Has busyness replaced intimacy with Christ? Yes, nakadado ti babalin mo nga may baga. Nakadado ti may bagam nga trabaho kadadad dumapay. Ngam kumusta nga rod met intimate relationship mo ti Apo? Is my ministry flowing or resulted from my daily walk with God? And what is that one thing do I need to prioritize again? I think it is our private worship with God. In a world that celebrates busyness, Jesus honors those who first sit at His feet. And Mary's heart is the foundation of a fruitful Martha's service. May the Lord God bless us, and may God bless our life to have a Mary's life in this Martha's world. Once again, thank you very much, Pastor Pruby, for this privilege and opportunity. And all of God's people say, Amen. Sino po na-bless ka, DJ preaching ni Pastor Ver, kakabsat? Thank you so much po, Pastor Ver, for that wonderful and powerful preaching. Puno kakabsat nga, in life we are so busy that we forgot our intimacy with God. So kakabsat, let's not be distracted with life's busyness. Amen? And also, let's not be distracted with our ministry responsibilities. Kasi on the top of that, dapat ket ti maset kun ma-prepare ti puso tayo is our intimacy with God. That's why we are so blessed that every Sunday we have a prayer altar every 5 a.m. where we can start. Kakas ko na ni Pastor Verta, we must sit before you serve. That's a wonderful preaching. Amen. Thank you po, Pastor. Let's prioritize God more than our goals, our gains, our gold, our glory, our gifts, and our goods. Let's prioritize our intimacy with God. Let's all stand and let's sing that song, Draw Me Nearer. Together now. I am thine, O Lord, I have heard thy voice, and it called your love to me. But I long to rise in the arms of faith and be closer drawn to thee. Draw me near, blessed Lord, to the cross where thou hast died. Draw me nearer, nearer, blessed Lord, to thy precious bleeding side. There are great of love
Lotak nga dumog tayo kasat, kakidam tayo kararak tayo. Apo, anyan niya nagraksak, nagsaya at apo, tagdangag kaliti sa saong. Takkel apo nga karit man ang kada kami. Tatangarabi dito yung kami nangakan apo. Tapos at dapat ko mga serbi kami kat akparamat kang ka. Ito nga kanito o Diyos. May kami manan agyamang ken kapay. Iti panangitid. Ito nga sagsagot ken ka apo. Bendisyonam. Ken amin kumamangtid. Bendisyonam ka di apo. Palangtum. Nagiti puspuso may agserbi ken ka. Thank you Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Praise the Lord. Praise God. So tumagtar tayo kakabsat, tayo hindi pa nang rikap nga kararag. Apo, pangaasim ta, balbaliwam kaditi tayak kanturong, digiti panunot mi Apo itata. Babay na Apo Diyos, kideto yung mensahe Apo, ngayon ka Apo, insagana para kada kami. Han Apo Diyos, nga te panang disregard iti trabaho. No di kadi masursuro mi kumaapo Diyos. Ngayon di masnup nga lugar iti trabaho, iti panagbiag mi. In kami nasursuro Apo Diyos, iti panagbiag Apo nga nakafocus kan na ipangpangro na ti panagdayaw mi kang ka. Ngam kadagiti banag nga pagkakumikuman mi ti panagbiag. Tatiga po na o Diyos, nakadadu digiti karim kada kami, nga di na kami baybayan. Di na kami panpanawan, Apo. Hamunti palubos, ngagbisin digiti anak mo, Apo Diyos. Kanagpalpalama, iti tinapay digiti anak mo. Nga napudno, O Diyos, nga mangipangpangruna kang ka. Nga roda po, tulungan na kami. Kasyan na kam kadi, Apo. Isuro na kami, Apo. Ti dapat nga rubeng mi nga ramidan. Kat sapay ta, iti dahito nga rabi, it will make us a decision and commitment that above all, we prioritize worshiping you despite in the midst of our busy life. Help us, Lord God. Strengthen us. Give us wisdom. Kadagito'y Apo Diyos. Nga banag nga naipakumit kada kami,
sursurwan na kami tapno amumi nga ilugar, tiyanda nga dapat pagyanan Apo. Bendisyonam dagiti amin nga kakabsat, nga dayti nga rabi. Kang runana po, ti Senior Pastor mi, dawatag tagtultuloy, nga panangi preserbam kankwana, ikiret piksa salunat na Apo, boses na Apo Diyos. Kanuray pa iti familiana, kandigiti kakadwana Apo. Dawatag nga sikati mangted ti balaygi, mangted Apo iti impact, karigiti banag Apo nga pangaramatam ti biyag na. Uray pa iti patriarch mi Apo, Lord, thank you so much, dear God, for giving him in our lives, in this church. Katitultuloy mo Apo Diyos, nga ited kang kwa tinabuslon nga ayat, pamendisyon, kired piksa, salunat itinaldaw-aldaw, pay karamanan Apo itingingungutan ng asawa. Kadagiti amin Apo nga iti dayto nga ti laong, dagiti sanctuaries, outreaches, kan nakijoin kada kami Apo, sikati mangted kada kwadat pamendisyon, kat klamarin mi Apo ti saom, nga kinunam, han ko mga agsubli dagiti saom, kengka, nga ungaong Apo, no di kat di makita na, iti banagam Apo, iti biyag ni Apo. Dismiss us, O God, with your blessing, because we ask all these things in Christ's most precious name. Amen and amen. God bless us all. Thank you so much.